Welkom na bo programa Wentitude. Nos ta excited un bia mas di por comparti cu bo den e capitulo aki nos diferente segmentonan. Segmentonan cu ta bay empodera bo, carga bo cu alegria di kico di berdad ta felicidad, pero tambe como bo tribi di ta diferente, como bo biba un bida diferente. Tambe nos ta ban laga bo sa Kiko konfiansa por nifiká pa bo? Atrabes di nos Ask Nancy ku preguntanan ku abo mes ta hasiendo nos i tambe den nos Neshi nos ta bai laga bo mira diferente aspekto di kon maske bo ta den relashon bo por mantené bo autentisidat. Nos ta excited di por kompartí ku bo den nos Wentitude Vibe kon abo por elevá bo vibra positivo i kon bo por biba manera un ganadó. Nos ke pa bo sa ku nos ta kere den bo i p'esei nos tin un redes sosial, nos social media, unda bo tambe durante henter siman por bai diferente kaminda, nos YouTube channel, nos Instagram Wentitude Official i nos Facebook Wentitude pa bo tambe mira mas di nos livenan ku gratuitamente bo por karga bo mes ku informashon, pero tambe sa ku tur djaweps atardi seis or nos ta ripiti e programa aki i djadumingu anochi ocho or nos ta ripiti un biaha mas. Ke men di no tin un forma ku e bon vibra di wentitud por pasa bo voorbij paso bo tambe ta un ganadó. Ban wak nos break comercial y nos tin djis bek ku bo. Keda asina sparkling y marvelous manera bo ta. E programa Wentitud ta kortesia di 5999 Cargo, konektando Merka, Latinoamérika, Karibe i Europa ku servisio lié, efektivo i kumbiniente. 5999 Cargo, for all your cargo needs. All In Security, sinti bo sigur ku bo aktividat òf negoshi ta bon kuidá. All In Security, your protection all the way. Yes, y nos ta back for nos break comercial. Bo keda sinta einan, toch? Pasobra bo ta un ganadó. Mi sa cu den bo curason bo tambe sa cu bo ta un ganadó. Anto pa esey mi ke invita bo ban wak cu mi a traves di nos Happiness Coaching con e persona special aki, si si, nos Sheila por laga bo ke inspiracion con e ta biba su bida a traves di felicidad cada dia, busca algo positivo cada dia den tur loke ta pasando. Hey ban wak cu mi cu hopi goso den nos curason kico ta nifica felicidad den Happiness Coaching! Den e segmento aki di Happiness Coaching nos ta bai tin e honor di por combersa cu Sheila. Nos ta excited paso akinan awe nos ta bai tune in den wisdom di kico ta felicidad. Sheila, welcome seca nos. Masha danki, danki, Mira ki danki, danki. excited di tin bo, anto di berdad e ta un honor di por sinta cu bo cada bes di Danki. nobo. Mi ta gusta. Papia di sabiduria di bida, anto mas cu Exactamente. tur cos bo ta un, ami ta bisa semper, a sparkle of joy. Cada Thank you. be mi mira bo cu e Thank you. edad cu bo tin, e ta, Thank you. e ta 75 aña carga cu vitalidad. Sheila, Semper. Bo ta sali na careda mas cu hasta un mucha di 18 Berdad, aña. esey. Un smile riba bo cara. Kila ora nos Mhm. papia di felicidad. Kico ta felicidad pa bo? E felicidad ey ta esey ta pone bo mustra manera mi ta. Yes. Mi ta bisa, felicidad, mi no ke p'e dokternan rabia cu mi si, pero shownan Si bo ta felis, bo no tin mester bai ni dokter. Eso si, no sin traba pia di niun hende, ah? No, no sin traba pia di niun hende. Pero ta Pero berdad, felicidad, felicidad si. ta cura y sana Exactly. tur Mi ta cos. bisa hende semper, happiness Yes. is a medicine, stress is a killer. Ya, ke men laga mi bisa, felicidad ta un Verdad. medicina, Yes. anto stress ta mata bo. Ya? Definitely, Si, definitely. mi ta bisa hasta si por tin mas felicidad, Nos lo bira menos malu. Mi tambe ta kere esei. Bo sa? Awor felisidat, ora nos papia di felisidat, felisidat ta pafó, felisidat ta paden den mi, felisidat. Felisidat ta Kiko ta all over, felisidat? ta bo mes ta traha bo felisidat. Ami personalmente ta bisa, ta bo mes ta traha bo felisidat. Tur kos ta rònt di bo mes. Yes. Ta bo tin ku. saka tur loke bo tin. Ya? Abo tin, abo tin tur kos. Abo ta trese tur kos. Abo ta trese e positivismo ku ta hasi bo felis. Abo ta trese sabiduria. Hopi hende ta busk'é den auto, No. den status, den sèn, den No. relashon, den kosnan ku eigenlijk nan ta kere ta ora mi hasi algu, mi ta haña felisidat. Òf No. mi ta bira felis ora mi logra No. algu. Felisidat ta bo mes. Ta bo mes ta trese e felisidat. Tur ta depende na bo mes kon bo ta bo mes ta trese bo mes dilanti. Yes. Ya, anto esei ta felisidat. Ami ta bisa felisidat ta bo mes. Yes. Ami sa sigur ku felisidat ta un desishon i e ta den bo. Ya. Ke men kada momento ku bo skohe pa ta felis, algu ta e kos ta mane un vibra ku ta bin di paden. Korekto, si, E si, e felisidat nada no mester pasa Juist. pa bo lanta anto sinti No, ku e felisidat no. E felisidat t'ei vanzelf. I atrobe mi ta bolbe bisa ta bo mes ta trese dilanti. I si bo ta felis, hopi kos ta pasa rond di bo. Bo ta atraé. Bo ta trek. Sí. Paso felisidat ta un vibra positivo. E ta mane Korekto. un magneet positivo Sí, di sí. paden. Anto ki magneet ta hasi? Sí. Esun E ta pol, trek. polo ta trek e otro. Juist, Ke juist. Abo positivo, automaticamente bo ta trek e loke Exactly. ku ta positivo rondó Esei ta di. pasa ku mi tur dia. Yes. Mi tin ku bisa ku tur dia e kos ta sosodé ku mi. Ami Tur gusta e dia. por konta. Tur dia mi ta siña un kos nobo. Bo sa tin bia, bo ta pensa bo boso komo awe mes mi ta tin poko guest ta bayendo bek Merka, anto Jesus or nan mester a buska nan pa hiba nan airport. Ora ku mi di Jesus or mi ta bai wak nan, pero mi mester a bai na hotel un ratu, bo ke kere ku ora ku mi tabata bin bek den ofisina m'a topa nan. Ke men I bo ta bo ta tin no di ni planeé No. ke den otro pa Bo bai. sa E mes ta kana E kos yega e serka mes bo. hasi Ya. mas felis. Anto atro e momento ei m'a bolbe proof ku felisidat ta bo mes ta traele. Yes. M'a Yes. pone kos den mi Ay, mi pensamentu gusta m'a como ta bisa topa. koe. Si. Felisidat ta bo mes ta Si, traele. ta bo mes ta traele. Ta Wow. abo ta traha bo felisidat. Bo mester bisa otro hende ta trae pa bo. Ta bo mes ta traha bo mes felisidat. I nos mes ta nos propio kreadó di nos bida. Exactamente. Loke nan ku nos ta pensa, Sí. ta loke nos ta sinti, ta loke nos ta tuma akshon riba dje. Pues Exactamente. básikamente nos mes pensamentunan i kon nos ta mira bida, loke nos ke pa nos mes, ta pasa na bira Sí, loke sí, nan sí, ku nos sí. ta biba Sí, tambe. sí, e felisidat ta loke bo mes ta pensa. Ta bo pensamentu ta trese bo felisidat. Si bo ta pensa algu ku ta menos bon, Esei bo ta krea. Exactly. Si bo pensa kos bon, esei ta bira e Anto felisidat. bo sa Sheila, hopi bia nos ta pensa un felisidat ta un sintimentu. Felisidat ta tambe un Un estado sintimentu. di emoshon. Sí, sí. Pero mas ku tur kos e ta un estado di emoshon ku ta generá un sierto vibra. Korekto. Ku ta interkambiá riba nivel Sí. di energia, kreando eigenlijk tur loke ta rondó Rond di di bo bo. pa bini i pa Sí. funshoná pa bo, no Korekto. kontra di bo, sino pa bo. Sí, Anto sí. esei ta e magia eigenlijk tambe di felisidat, Sí, ku bo sí. ta abo ta e iman ku ta vibra e positivo, Korekto. ku ta atraé e positivo pa eigenlijk e totalidat di bida ei mes Sí, kuminsá sí. vibra pa bo i no Korekto, kontra sí. bo. Pero e tin mester bisa, un hende no ta hasi mi felis. No, bo mester bisa ku e hende, e hende no ta hasi bo felis. Ta bo mes a crea bo felicidad. Exacto. Es Ya. mas, ta bo mes a atrae hende den bo Exactly, bida. Pa e exactamente. locual cu hopi bia abo mes Juist. ke siña, pasobra Sí. bia hende ta un spiel Sí, di, no- di un correcto. refleho eigenlijk di Sí. unda nos ta. Nos mes no por mira nos mes. Mi ta bisa No. semper, bo tin un bunita wowo. Sí, sí, E wowo por wak. Sí, Pero sí. wowo por wak su mes, su mes, No, su mes. no, Bo wowo por mira su mes. No, no. Anto e ta importante, p'esei nos tin hendenan rondó di nos por Correcto. por mira a traves dje otro Sí. refleho di unda Sí, bo mes sí. ta. Ta p'esei mi ta bisa felicidad, felis ta bo mes. Yes. Felicidad, Yes. bo mes ta vibra tur Yes, kos ora bo yes. ta felis. Pa bisa un kos tambe ku maya masha bunita mes, ku felicidad eigenlijk ta tur e kosnan ku abo tin. Exactamente. Ke men eigenlijk bo tin ku biba konsiente di bo talentonan, Sí. di e kosnan ku bo tin úniko. Juist. Kon abo ta mira I bo esei? mester ta, ami ta bisa tur hende semper, bo mester ta sigur di bo mes. Yes. No duda nunka. Yes. E, e nan bo tin un magia. Sí. No No duda duda nunka. Ya? Bo por hasi tur kos, basta bo ke. Ya, mi ta bisa un ehempel, un hende a pidi mi na muri papia traduci algu di hulandes pa spañó. Sí. Mi bisa ku mi no por, mas hasi ele. Yes. Ya, Yes. ta ta bo mes felisidat ta pone ku bo por hasi ele. I pasonan chikitu ku bo ta hasi den direkshon di metanan ku bo tin, kosnan ku bo ke logra, kosnan ku bo durf, Ora bo hasi e kos chikit ei. Bo ta sinti bo felis. Bo ta sinti empoderashon ku bo ta, e felisidat ta yena bo so bisa, wak mi por. Anto esei ta e magia di por selebrá kada be e lokenan ku bo por. Pero tambe komprondé ku e selebrashon di bo éksito semper ta bini ku loke ku no ta bai bon. Exactly. Ke Sí, mendi, sí. ta meskos ku pa tin lus, pa bo mira lus mester tin skuridat. Exactamente, Si no, bo ta nan ta mira kana lus. huntu. Nan Sí, ta sí. kana huntu. Sí, Ke men, sí. hopi bia nos ta pensa ku felisidat ta solamente ora e kos ta bon. No. Pero felisidat ta tambe den e buraku pretu ora e kosnan no ta bon. Anto ku bo ta realisá bo mes, wak un ratu esaki ta pasando Sí. pa mi mihó, anto bida ta yudando mi pa Sí. mi yega Sí. na unda mi por ta mihó. Abo ta eksperensiá Sí, asina? mi ta eksperensiá. Anto mi ta bisa, fel, ora abo ta felis, bo sa ku bo ta hasi otro hende tambe felis, no? Ta bèrdat. Ta bèrdat. E felisidat basta un hende ke aseptá, bo ta hasi e hende felis. Yes. Sheila, kon bo a eksperensiá ku, kon bo a eksperensiá ku bo felisidat ta impaktá felisidat i bida di otro Pasobra mi ta mira den e trabou ku mi ta traha, den turismo, ora ku e hendenan bini pa nan hasi sierto aktividat, ora ku mi bisa nan kiko pa bai hasi, nan ta keda enkantá. Nan ta bin bèk bin bisa mi tur e kosnan ku mi a pidi nan pa bai hasi, nan a gusta loke mi a bisa nan. Yes. Bo sa? Sheila bo sa ku tin un magia, anto pa esnan ku konosé Sheila, Sheila ta, ami ta bisa e dama di felisidat den e mundu di hotel. Anto den e mundu di hospitalidat. Sí, sí. Anto bo ta wòrdu di train ku bo tin ku smile, bo mester ta amical ku e guestnan. Pero a ti se te nace, manera nan ta bisa na spañó. E ta, e ta gewoon biba, e ta, e ta, e ta fibra se kabó. Nos tur tin un don. Abo tin un don, abo tin un don, ami tin un don. Nos tur tin un don, anto nos tin ku hasi uso di dje. Anto ora bo hasi uso di e don ku bo tin, esei ta hasi bo felis. Eso! Esei. Mi sa sigur, sigur, sigur. I abo ku ta bezig ta wak nos, mi ke pa bo sa. Sí. Ku bo tambe tin un don. Sí. Bo tambe tin un talento, algo úniko, algo ku ta abo so tene i ku Papa Dios a pone den bo kurason. Ku kada be ku bo hasié ta bai bo fásil. Sí. Anto ta manera magia ta pasa ora bo hasié. E don aki nunka lag'é kai ni duda den dje. Al kontrario, praktik'é, hasié mas, hasié di bo. Pasobra e ta kaba e regalo ku Papa Dios ta duna abo. Universo a regalá bo esaki, anto mi ke pa bo sa ku mas bo para den bo sapatu, biba loke ku bo tin den bo kurason, bo mes ta bai sinti e felisidat aki, e resplandor di e ser bunita ku bo ta. An Sheila? Sigur, sigur, sigur. Anto mi sa, mi sa Sheila, ku den hendenan sintá na kas ta wak bo. Anto nan ta bisa, 75 aña, señor, e ta 75 mustra. aña, sí, Sheila, nos a kuminsá nan bisa kon sí, felisidat ta sí. manera un medisina. Abo ta un ehèmpel di esaki. Bèrdat, Anto, bèrdat, mi ta bisa mi bèrdat. kasá tur bia, bo ta un, pa ami bo ta un role model Model, den kon un hende, e age is just a number. Exactly, ta esei mi ta bisa hende, pa tur e kosnan ku mi a hasi, Dia mi ta tin 70 aña, mi bai duik pa promé bia, Yes. ya mi bai den substation. Yes. Ma si tanto kos, anto mi amiganan ta bisa mi, Sheila, bo ta loko ku bo ta hasi kos. Mi di, Mare, bo sa bo bira loko manera mi. pa bo sa Marena, kiko. eso! Marena nan por bira loko Pa nan hasi e di kos ei. felisidat. Anto esei awe Ya. nos ke sparkle bo kuné. Si, si. Bira loko, hasi otro, biba diferente, biba bo Si. fe. Ta úniko, Si. anto ta Felis. Sí, Sheila, mi berdad, ke sera sí. ke sei ku bo. Ok. Mi ke di kurason agradesi bo pa kada un smile ku bo ta sembra. Semper, semper Anto mi ta di habrí pa mi hasi el'e. Yes. Semper mi ta habrí. Yes, i di berdad, danki pa sinta ku mi. Danki na Anto bosnan. sparkle, e sparkle Sí, of joy aki. danki, danki. Sheila, Anto mi tin love you. sigur ke ta bai vibra na Yes. e hendenan ku ta wak nos tambe. Sigur, sigur, sigur. And it's an honor tur bia Danki. pa por ta rondó di hendenan positivo manera bo. Danki. God Thank bless you. you. Amen. Thank you. Yeah? Okay. Thank you. Abo ku a wak nos bo mes por a mira. Esa asina ki Sheila ta. Anto felisidat bo tin ku hasi nada p'e. Felisidat ta biba den bo kurason i e lokenan ku ta den bo, e happiness ei, sparkle pasobra Papa Dios a bendishoná bo kuné pa abo tambe por inspirá otro. Amen. Felisidat no ta pa keda solamente serka bo, sino pa bo por kompartié ku otro. I di nos kurason pa bo kurason, esei tabata nos segmento di aki di Happiness Coaching. Keda bo mes sin kai den gara di otro. Invertí den bo mes. Reservá awor, dia 30 di aprel, nuebe or di mainta pa un or di mèrdia. Happiness Workshop, un workshop diferente, yen di informashon i kon apliká esaki den bo bida pa haña resultado. Djasabra, 30 di aprel, Nuebe or di mainta pa un or di merdia pa solamente 50 florin na nos Happiness Center. Yama 690 6870 y reserva awe mes. Yes, bo tambe por a mira ke splendor y e goso den e entrevista aki, kon Sheila ta biba su bida y kon dushi e ta ora ku bo kompronde ku felisidad ta un desishon. Y ku esaki mi ke invita bo ban wak ku mi kon bo por atende ora bo konfiansa wòrdu kibrá den nos segmento di Ask Nancy! Yes! Ata nos sigui des nos segmento di Ask Nancy unda bo tambe por ta parti di dje dor di manda bo pregunta na nos number 696 870 y cada siman tin un di e preguntanan cu nos ta contestando. Esun di e siman aki nos ta ban ta contestande cu bo presente. Wak kico e ta. Nancy Norisca m'a confia cu tur mi curason y e otro hende aki a kibra mi confiansa y curason. Mi no por confia niun hende mas. Con pa mi deal cu esaki? Wel na prome luga mi ke felicita bo pasobra e hecho caba cu bo ke papia over di dje y cu bo ta haci mi e pregunta ya ta nifica cu bo a tuma mi den confiansa pa por contesta bo esaki. Debe mi ke felicita bo ta e prome paso den construi bek confiansa. Confiansa ta algo cu entre ser humano ta hopi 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 importante y na e momento cu e kibra no ta di un dia pa otro e ta wordo construi bek. E ta algo cu si por wordo construi pero cu ta intencionalmente mester haci un trabou pa esaki yega bek na unda mester ta. Esaki bo mester sintiele tambe di paden cu lo bo ke yega einan bek. E otro parti cu mi ke bisa bo ta cu na e momento cu confiansa wordo kibra, na e momento ei no busca moda di sconde, haci mane loke bo ta sinti no ta balido, al contrario, Tur loke bo ta sinti, si ta rabia, si ta frustrashon, si ta tristesa, tur ta bálido. Laga nan eksistí i bai den e proseso ei, pasobra ta e proseso di loke nos ta yama un proseso di kura i sanashon di esaki. Loke tambe mi ke invitá bo na hasi ta para ketu seka bo mes den e proseso unda e konfiansa wòrdu kibrá, realisá bo mes ku outokonfiansa ta sumamente nesesario. Konfia den bo mes i ora bo ta konfia den bo mes, bo por hasi bo mes bek vulnerabel asta si e otro hasi bo daño. Bo ta konfia ku bo sa ken pa bo konfia, ken pa bo duna bo konfiansa i di ki forma pa bo hasi esaki. Pues e ta sumamente importante ora nos ta papia di konfiansa pa bo konfia bo mes, pa bo konfia bo instintonan interno, anto sa ku loke ta biba den bo, esei ta e lokual ku bo tin ku sigui i e parti di bo kurason semper sigui esei. I di mi parti, esaki tabata loke ku mi por a kompartí ku bo riba e parti di konfiansa i mi ke pa bo sa ku bo tambe bo ta parti di nos segmento di Ask Nancy. Manda nos bo pregunta riba 696 870 i otro siman wak nos atrobe den nos segmento di Ask Nancy. I asina bo a mira den nos segmento di Ask Nancy kon nos ta atendé ku konfiansa. Ban wak den nos segmento Tribi di ta diferente, Dare to be different. Dare to be different, Tribi di ta diferente. Yes! Nos ta bai tribi di ta diferente awe den ku Tuti Art ku Maribel Palacio ku tur su arte akinan kaminda nos ta aki. Ban wak ku mi, ban wak ku mi. Maribel konta! Bon, mi ta bon i ku bo? Hopi, hopi, hopi bon. Kontentu di ta seka bo akinan, anto hopi kontentu di por kompartí mas di bo arte. Konta mi, kon bin bo a kuminsá pinta? Mi a kuminsá for di e skol i e skol. Bin na skol, si. Si, ora mi kaba kana arte o montai. Hopi great. Ke men bo a kuminsá for na skol ku bo arte, anto awor aki bo tin den Punda e Tuti Art. Si. Anto kon bin ba yama bo lugá Tuti Art? Ora no ta buska e nomber algo típico di Curaçao. Tuki ku el a buska haña tuki boka tuki. Danki. Mi a buska algo típico di Kòrsou anto ku ora e hende wak e ta manera bo ta bisa bo ta tuti. Abo ta tuti. Anto di bèrdat mi gusta masha hopi mes bo arte. Mi ta encanta cu bo ta traha diferente pida pida cos. Mustra mi bo ta traha e partinan chikitu, bo ta traha e partinan mas grandi, bo ta traha e borchinan cu ta e palonan tambe. Conta mi tiki mas di bo arte. Bo ta traha un souvenir ya y ta bista diferente cuadro, diferente estilo di arte, pero e Tópiko ta ta souvenir di nos isla. Aha, ke me ta ègt algu di nos isla unda bo ta kombiná diferente tipo di arte i traha diferente tipo di kuadro. Sí. Hopi great, hopi hopi great. Kiko ta loke ku den bo kurason ta biba ku bo ta bisa ami ta diferente ku mi arte? Mi ke ta diferente, mi ke kama mihó ku e otronan di aki, pero mi ta aplika ku diferente pintura. Ku diferente pintura, si. Mi usa mas olieverf i tambe akríliko. Oke, ke men bo ta usa tantu olieverf komo akríliko, kua bo gusta mas? E olieverf. E olieverf. Hopi great, hopi great Maribel, mi ke pa bo sa ku mi ta stima masha hopi mes e balentia ku bo tin, e kurashi ku bo tin di ta ku bo propio negoshi Tuti Art aki den Punda i di bèrdat mi ke felisitá bo pasobra bo a tribi di ta diferente, pabien. Danki. I abo ku ta bezig ta wak nos, bo tambe tin un talento, bo tambe tin algu úniko ku Papa Dios a bendishoná bo kuné. Tribi di ta diferente. Ban ta hunto, different. Hey, y asina bo por a mira den nos segmento di Tribi di ta diferente, Dare to be different, con cu arte y algo cu ta bo talento, bo autenticidad, bo por yena e bida di otro ser humano tambe. Y p'esey, mi ke corda bo cu bo talento y bo autenticidad ta e loke bo tin semper pa bo por comparti cu otro. Mantene esey, pasobra esey ta haci bo e ser unico y especial cu bo ta. I asta si bo ta den relashon, ta importante pa bo kòrda ku bo ta keda outéntiko, spesial i úniko. Ban wak ku mi den nos nèshi kon ora bo tin un relashon kon pa bo mantené bo outentisidat. Ban wak ku mi den nos nèshi! Bon bini televidente den otro segmento di Den Nos Neshi. Nos ta back ku bo den episodio aki den nos segmento di Den Nos Neshi pa nos ban kompartí ku bo. Kiko nos ban kompartí awe? Hopi bia den neshinan unda bo forma pareha, bo ta abo i bo pareha ta e. Bosan ta bini huntu. Importante pa den e proseso ei bo no pèrdè bo autentisidat, pa bo keda bo mes. Hopi bia kiko nos ke hasi? Nos ke bira un ke otro, anto den esei hopi bia nos ta sakrifiká ken nos ta òf parti di ken nos ta pa nos por join i uni nos mes ke otro. Un tópiko super interesante. An mi kasá? Sigur, sigur, sigur papi. Anto e ta e ta importante pa bo sa ku maske bosnan ta huntu den relashon, kada persona ta keda mantene su autentisidat, su outoridat i su outonomia. Pues abo ta un persona riba bo mes, anto e kosnan bunita, úniko i outéntiko aki ta loke bo tin di trese. Manera na na ingles nan ta bisa that is what you bring to the table pa bosan por kompartí huntu. Sí. Ta bèrdat? Sí, sí, mi por duna un ehèmpel. Duna bosan un ehèmpel konkreto di di nos neshi, di ami ku Nancy Norisma. Ami okashonal ora nos sali mi ta bebe por ehèmpel un whisky coke. Mi ta bebe un whisky coke, pero kiko mi kasá ta pidi semper? E ta pidi un bòter di awa. Awor ami komo persona ku ta bebe na e momento ei un whisky coke mester komprondé ku e su autentisidat ta e bòter di awa pasobra e no ke bebe un whisky coke. Right? Den e den e den esei bo por mira un ehèmpel kon pa bo mantené bo autentisidat. Asina e ta sosodé den diferente otro kos. Amas. I bo ta skohe, ke men skohiendo mi bòter di awa, e ta loke ku prinsipalmente ami ta para p'e. Mi no ta un mi no ta gusta bebe alkohòl, mi no ta gusta e smak mes. Pues esei ta loke ku ami ta skohe pa den e forma ei ta huntu ku bo, kompartí ku bo, anto have fun tambe, lots of fun, pero usando, manteniendo mi na loke pa ami ta importante, anto esei ta hidrata mi mes, pero sin alcohol. Sí, sí, korekto. Dus, asina bo bo por mira, mi ta duna boso otro ehèmpel. Esei no ta nifiká ku boso no por ta huntu. Kòrda, mi a bisa hoy, ora mi tuma e whisky coke, e ta pidi un bòter di awa. Esei ke men ku kon ku bai bin, e ta huntu ku mi, sí. Manera ami gusta deporte, e ta konosí mi stima deporte, mi kasá ta join mi ora ku por ehèmpel nos ta wak deporte, pero pasan por mira mi kasá ta hopi mas fancy ku mi. Dus ora ami ta bula pariba, pa bou sea hasi tur mi gedoe ku mi ta hasi, e ta keda netjes. E dice, pa mi no ta komprendé mashá, pero mi ta haña great kon bo ta enjoy. Dus e ta keda outéntiko ken e ta. Pero tòg e ta parti di e nèshi. I mi ta mi ta enjoy mira bo enjoy tambe. E mesun kos ku ora ku nos sali bai baila, bo tambe ta enjoy mira mi enjoy ku mi bòter di awa. Pues e ta importante pa bo por laga e otro den su propio balor, laga honra e otro su ser, pero tòg stim'el ku e outentisidat ke tin. E persona ku e ta, anto por disfrutá tambe di kiko abo ta i ken bo ta sin tin ku kambia otro, sin tin ku bira otro, sin tin ku transformá. E parti nan nan ta sosodé tòg. Korekto. Pasobra tin kosnan ku tòg bo ta bo ta blend kuné, tin kosnan ku den den e dushi di e dushi ta bira diferente, anto esei ta bira e loke ku ta di bosnan dos. Pero e ta importante pa bo por krea un un nos. Pa tin ami, anto par tin abo tambe den bo forma di bisa ami. Anto pa bo show up komo ami, anto e ora ora abo konosé bo mes, abo ta bo mes, bo por nifiká tambe den un relashon. Pues ora bo por ta ora bo por show up den bo full abo, e ora ei bo por tin tambe un relashon ku bo ta agregando balor na dje. Den esei, den e nèshi, por ta, por ta no, ta tambe ku hopi bia den bo autentisidat, Bo tin mester di un grado di espasio. Por ta bo tin un rutina ku bo ta hasi meinta òf anochi, anto bo pareha tin un otro. E ta importante pa bo tin espasio pa hasi esei tambe. Por ta abo konsientemente por krea pa bo pareha por haña e espasio ei, anto si bo tin nesesidat di dje pa bo pidié tambe, esei no ta nifiká ku bo no ta parti di e nèshi, pero ta nifiká ku bo ta bai haña forsa pa bo por kontribuí anto hasi e nèshi ei. mas fuerte. Sigur, sigur. Rita, loke nos a bisa bo self care. E ta importante pa bo duna bo mes self love, self care, even though bo ta den un relashon, pa bo keda kòrda ku e ta importante pa bo hasi bo konekshon spiritual, pasobra ta abo tin ku take care di bo ser pa bo por tin un kòpi yen pa bo por kompartié ku e otro. Korekto. Esei ta hasi nèshi e ora ei komo nèshi mas fuerte. Kende bo tin un sírkulo aki ku ta e, un sírkulo aki ku ta abo. Anto bo santa join e sírkulonan ei, pero e sírkulonan ei no ta bai bira nunka un sírkulo. Bo mester kòrda ku semper tin espasio di e sírkulo aki ku ta su mes, espasio di e sírkulo aki ku ta su mes, anto un kaminda meimei bo santa topa. Mami, kiko ta e último konseho ku nos ta duna na awe? Ami ta kere ku di bèrdat nos por laga bo ku esaki, kuminda pa pensamentu. Kiko ta asina di balor pa bo ku a ta asina importante, asina grandi ku bo ke kompartiele ku un otro? Esei ta loke ku sigur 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 ta di bo i bo tin ku mantenele pa bo por kompartiele komo e perfume dushi i bunita ku ta bo autentisidat. Oh, asina nos si, i asina nos ta kompartí ku bo awe den otro segmento di Nos Neshi pa Bo Neshi i nos ke invitá bo Pa otro siman e siguiente capítulo di Wentitude pa bo join nos atrobe den yes. otro segmento di Den Nos Nashi. Y asina nos a yega na e final di e capítulo aki di bo programa Wentitude. Mi ta super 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 excited di laga bo ku e pensamentu aki ku tur djaweps atardi seis or nos ta ripití i djadumingu anochi ocho or tambe. Mi ke pa bo sa ku bo ta un ganadó, bo ta úniko i abo! Tur loke ta biba den bo kurason siguié, paso esei ta interno e kompas, e direkshon ku bo propio kurason ta duna bo. Anto ku esei mi ke laga bo Pa bo keda kòrda semper ku den bida no ta importá kiko ta pasando, sino pa abo por lanta ke resplendor manera bo a mira serka Sheila di felisidat den bo bida, pa semper elevá bo mes na ta bo mihó, na disidí di bo di ta bo mihó i na krea bo mihó. Anto den tur esaki mi ke pa bo huntu ku mi ban gradisí Pari persona, pari kompania ku a kere den nos i ku ta hasié posibel pa nos por yega te kaminda bo ta ku nos Wentitude. Danki 5999 Cargo pa ta nos partner i tambe All In Security. Huntu ku boso mi ta gradisí tur otro ku a hasi posibel pa e programa aki por yega te kaminda bo ta. I abo sinta ta wami ku un brasa fuerte. Mi ke gradisí bo Pa semper t'ei, anto pa sigui nos riba nos redesnan sosial. E plataforma di Wentitud ta un plataforma ku t'ei pa elevá bo vibra positivo, duna bo e spiritu di ganadó i yuda bo, sin importá kiko ta pasando, pa bo komprondé ku abo por handle tur kos i semper Tur loke ta pasando ta pasando pa abo ta bo mihó. Mi ke pa bo sa ku mi stima bo masha hopi mes i mi ta laga bo di un brasa di mi kurason pa bo kurason i laga bo ku e vibra positivo di nos Wentitude Vibe! Felisidat no ta bai pa bo haña tur loke bo ke, sino pa bo siña disfrutá di tur loke bo tin kaba. Hopi bia nos ta buska felisidat den loke tin rondó di nos, den e status, den e trabou, den e posishon, tambe den e outo ku nos ta kore, anto mostly den kosnan material ku nos ta kere lo trese felisidat òf logronan ku nos ta kere, e ora ei sí nos lo ta felis. Awe mi ke invitá bo pa bo mira den bo mes tur e lokenan ku bo tin i disfrutá di nan. Ta agradesido pa loke bo tin. Mira e talentonan, e kosnan úniko, e abilidatnan ku Papa Dios i e universo aki a bendishoná abo kuné. Disfrutá di nan, ta agradesido di nan. Para ku dos pia di Adán. Nunka duda di loke bo tin komo kapasidat, anto disidí di elevá bo mes i biba manera un ganadó! I asina nos ta yega n'e final.